ayen nnan d wayen uran. D tasgilt n unadi d usekfel deg wayla-nneɣ. I d-ttheggin i lmend-nwen sin yemsaɛfen, Tiziri d Leḥlu. Ar usufeɣ n wass-a d Zyani. Azul i kra win i ɣ-d-isellen lawan-a, ama win yellan di tmurt, ama berra i tmurt. Aql-aɣ nerza-d ar ɣur-wen i tikkelt nnaḍen s tgejdit n tesgilt, awal f umaru akked tmeddurt-is, aḥiwec sya u sya. Tigejdit n tesgilt. I tesgilt n wass-a, d tid ara d-iḍefren, d ayen d-inna Dda Lmulud Mɛemmri deg usarag n wass n 28 di duǧember 1988 deg Ɛin Lḥemmam, Micli, ilmend n usmekti n tmettant n Si Muḥend Umḥend, i d-ḥawcent teẓrigin Asalu deg udlis i d-yeffɣen deg useggas n 1990 s uzwel Awal ɣef Dda Lmulud. Am wakken ara d-teslem i yiḥricen i d-nekkes deg tesfift n usarag-a dɣa, anda i d-ittmeslay Dda Lmulud s yiman-is, i ɣ-d-fkan yimdukal n wafud n tṣebḥit. Mi yebda ameslay Dda Lmulud, yenna: Fiḥel ma nniɣ-d acḥal ferḥeɣ, akken ẓriɣ belli tferḥem merra di temlilit-agi i d-nemlal ass-a. Ussan yelhan, ɣas yettraǧu-ten bnadem aṭas, ɣas yettɛettib bnadem aṭas iwakken ad yaweḍ ɣer-sen, ussan ara taldi ddunit. Neqqar s teqbaylit, acu d ass yifen ussan, d win i d-yemlalen yeḥbiben neɣ d win i d-yemlalen watmaten. Aql-aɣ ass-agi di Micli, di tlemmast n wedrar n lɛez, di tlemmast n wedrar n nnif, deg yiwen umkan ideg iɛedda umezruy-nneɣ acḥal, u nettmenni belli akken iɛedda zik umezruy yelhan di tmurt-a, ad d-irnu wass ɣer zdat. Yerna yenna: Aṛeḥḥeb tṛeḥḥbem yes-neɣ merra, yeɛni ulamma tamurt yiwet, tamurt-nneɣ merra, walakin igad d-ikkan si berra, labud lferḥ ameqqran. Tura ilaq ad ken-steqsiɣ si tura deg yiwet lḥaǧa. Ass-agi d ass n 28 si bujamber, ass-agi, ass yecban ass-a, ay yemmut Si Muḥend Umḥend. Walakin asmi i d-nnan, yeɛni, belli ad nemlil i wass-agi n larebɛa ɣer dagi ɣer Micli, ɣer dagi ɣer Lḥemmam, ur i d-nnin ara s teḥqiq acu n wawal i tebɣam ad t-id-nawi. nekk, aql-i nniɣ-awen-d timenna kan akka, lukan am nekk ad d-nawi ɣef Si Muḥend U Mḥend. Zemreɣ, yeɛni, nezmer ad nehder ɣef wayen nniḍen, walakin imi ass-a d ass-is, ulamma d ass n lmut-is, mačči d ass n tlalit-is, walakin ma yella twufqem, ad d-nawi ɣef Si Muḥend U Mḥend. Ma yella tebɣam ayen nniḍen icban ayen d-yenna akka gma-tneɣ tura, meḥsub tasekla taqdimt neɣ tamedyazt taqdimt n teqbaylit, ur ixsir wara, nezmer, yeɛni, ad d-nawi ɣef tmedyazt taqdimt. Ilaq ad iyi-d-terrem tura, axaṭer ur ẓriɣ ara acu tebɣam. Lɣaci yellan dinna qqaren-as-d d Si Muḥend. Si Muḥend, ur ixsir wara. Ihi ad nawi ɣef Si Muḥend. Ikemmel yenna Dda Lmulud At Mɛemmer, llan yismawen yecban wayi n Si Muḥend, azal-nsen meqqer. Amek? Yal aɣref di ddunit iseɛɛu yiwen wergaz ideg yetteɛqal iman-is. Yeqqar dakken ayen d-yenna wergaz-nni d ayen i s-yellan i netta deg wul neɣ di ddehn. Nekni, gar imedyazen merra iɛeddan di tmurt-a, aṭas i iɛeddan n wigad nniḍen. Zemreɣ ad d-hedreɣ fell-asen cwiṭuḥ ma tebɣam, uqbel ad d-naweḍ ɣer Si Muḥend. Gar-asen merra, win i d-yufraren, win ssnen medden merra, win ǧeɛlen medden merra d akken yeqqar-d ayen i d asen-yellan deg wul, d wagi iɣef ara d-nawi ass-ayi, Si Muḥend Umḥend. Tella yiwet n lḥaǧa akkenni ad tt-id-adreɣ qbel ma newweḍ-d ar ɣur-s netta, i yenna Dda Lmulud. Tessnem merra tajmaɛit n l'UNESCO, tadukli iɣerfan i tmeɣri d tussna. L'UNESCO-ayi yesɛa yiwet n lɛada d akken yal aɣref ad d-yefren deg-s yiwen wergaz yellan d netta ara d-yefken ṣṣifa n weɣref-nni, ṣṣifa n tmurt-nni. Ɣulfeɣ aṭas imi tamurt n Lezzayer ur d-tefrin ara yiwen wergaz yecban wayi. Ɣef akken t-ɣriɣ nekk, ɣef akken t-nudaɣ, ɣef akken t-ufiɣ, ufiɣ d akken ulac yiwen wergaz d-imetlen liḥala n Lezzayer am akken i tt-id-imettel netta. Mačči kan ilmend n lweqt-is, mačči d argaz n yiwen n lweqt, d argaz n yiwet n temnaḍt di ddunit, d argaz n ddunit merra. Terjmeɣ kra isefra-s, yeɛni kra isefra-s, igad i yi-d-iwwḍen kini gar ifassen, terjmeɣ-ten s tefransist, walakin yella wanga ɛawdeɣ-asen ad terjmeɣ ma s teklamin nniḍen neɣ u ayen d-qqaren igad umi ten-id-neqqar, iban belli yeqqim, yeɛni, iwweḍ-asen ɣer lbal wayen d-yenna Si Muḥend. Ihi, icebba-yi Rebbi, argaz yecban wagi, yeɛni, yezmer bnadem ad t-id-ixtir amzun d netta ara imetlen tamurt n Lezzayer ɣer berra. Deg wayen yellan d tamedyazt, yeɛni, ur la heddreɣ ɣef wayen nniḍen. Ẓriɣ belli tessnem akk, yeɛni, kra isefra-s, neɣ kra n wayen ixdem, neɣ kra n wayen yenna. Ẓriɣ belli ad t-tissinem am akken tt-nessneɣ nekkini, neɣ akken tt-nessnen wiyaḍ akk gar-aneɣ. Degmi ayen ara d-iniɣ, icebba-yi Rebbi d ssebba kan bac s leɛqel mi ara nfuk akka ameslay, ma yella kra ara d-tinim kenwi, neɣ acu ara d-testeqsim, neɣ ma yella lmaqal ara d-tinim, d win ay yesɛan lmeɛna, icebba-yi Rebbi. Axaṭer tessnem Leqbayel, tessnem lemtel-nni n teqbaylit aqdim, nnan-as siwel a bab n wawal, yenna-yas izwar-iyi bab n wakal. U lḥemdullah dagi, di tlemmast n lḥemmam, tzuknemt-tent i snat, awal awal, awal akal. Ihi tura, ma tebɣam ad wen-d-nesmekti cwiṭ tameddurt n Si Muḥend Umḥend asmi yella, i yerna yenna Dda Lmulud. Ilaq ad d-nessu i wawal s yiwet temsalt yellan fell-as amzun d lsas. D nettat i yellan d lsas i wawal-ayi, meḥsub fell-as i yebna akk ayen i d-yesnulfa. Amek? Iruḥ-d deg yiwen n lweqt yellan yewɛer aṭas ɣef tmurt-nneɣ. Yewɛer aṭas ɣef tmurt n Lezzayer merra, maca yewɛer aṭas ɣef tmurt n Leqbayel akter n wanda nniḍen, acku liḥala i d-yufa asmi d-yekker tezga-d ur teshil ara. Ad ɛerḍeɣ, yeɛni, ad tt-id-weṣfeɣ akka, ɣas ad zgezleɣ d azegzel, walakin anaɣ ad tt-id-nweṣf ɛlaxaṭer ayen d-inna, ayen d-yufa, ayen d-isnulfa, ayen d-issefra, ibna yakk ɣef liḥala-nni d-yufa armi iwehha-yas-d Rebbi, yeɛni, amek ara tt-id-iweṣṣef, amek ara iɛawen lɣaci i wakken taɛkumt-nni yellan f tuyat-nsen ad asen-tishil, ad asen-icebbi Rebbi belli fessuset, ɣas akken ẓẓayet di lḥaqiqa, ɣas akken di tilawt-is, dans sa réalité, tezga-yasen-d ẓẓayet. Amek i yenna Dda Lmulud, d ayen ara nwali di tesgilt i d-iteddun. Ay lbir ma deg ciɛaḍ, di ṭṭri waɛjel tayseḍ. Uẓekka Si Muḥ Umḥend, awḍer ccahd isṭerṭer. Ay lbir ma deg ciɛaḍ, di ṭṭri waɛjel tayseḍ. Uẓekka Si Muḥ Umḥend, awḍer ccahd isṭerṭer. Siwel-as ddaw tmedlin, ṛṛeḥma tedleḍ. Siwel-as ddaw tmedlin, ṛṛeḥma tedleḍ. Bab idurar d sswaḥel, ur tettu ssebbet n tmurt. Tẓureḍ yak wid nḥemmel, am urgaz am tmeṭṭut. Ini-as fell-awen ay nettkel, tamaziɣt ad tt-id-neḥyut. Ameksu d aglun n tella, teffer fell-aɣ tagut. Ini-as fell-awen ay nettkel, tamaziɣt ad tt-id-neḥyut. Ameksu d aglun n tella, teffer fell-aɣ tagut. Ay lbir ma deg ciɛaḍ, di ṭṭri waɛjel tayseḍ. Uẓekka Si Muḥ Umḥend, awḍer ccahd isṭerṣer. Siwel-as ddaw tmedlin, ṛṛeḥma tedleḍ. Siwel-as ddaw tmedlin, ṛṛeḥma tedleḍ. Tezrim di tallit, teggram-d ɣer ɣur-neɣ. Tezgam deg wallaɣ, ad ken-ɣren warraw-nneɣ. Awal f umaru. Imyura neɣ imedyazen zgan-d am tala ur nzeqqef. Kra yekkan, ɣas ɛeddan, ayla-nsen yettidir, am akken yessidir deg-sen ula d nutni. Wali tura, kra ɛeddan iseggasen neɣ n leqrun, nutni ur asen-yezmir, ur ten-isfiḍ. Ma nmuqel kan akka, acḥal i iɛeddan? Augustin yeggra-d, Ibn Xeldun, Jules Verne, Ɛumar Xeyyam. Aya d ayen yessedhacen, muqel-iten wa deffir wa. Anwa ur nessin Émile Zola, Victor Hugo, Mulud Ferɛun, Mulud Mɛemmri, Si Muḥend Umḥend neɣ Ṭaher Ǧawut? S wayen gan, kra ur yezmir ad yeglu yes-sen, acku di tegrawliwin meqqren, tin n tussna d leqraya tugar-itent. Ma nebder-d wi, i win i ɣ-yennan yura u yessefra, yura-yaɣ-d f neǧma neɣ itri. Itri yettwellihen si zik n zik wid ileḥḥun di tillar, iṭṭlam i yiḍ. Itri ɣer ttwellihen iman-nsen wid yesselḥayen iɣerruba, les navigateurs. Itri s i nedhen Izzayriyen i wakken ur ɣerrqen ara deg udabu n Fransa, ɣas yesɛedda da nnig n 130 iseggasen. Itri d tameṭṭut yettwellihen axxam-is d tarwa, i wakken ad afen abrid yelhan. Deg itri ar umgaru n 20 leqrun, neɣ 2000 iseggasen, la guerre de 2000 ans, anda amdan ad yemmuqel abrid deg yella ass-a, ad yaf dakken d win wwin imawlan-is acḥal aya, u nitni ala deg umennuɣ d imgura, ad yeffeɣ unebbaz, wayeḍ ara t-id-ireglen. Tamurt-is, tin i iɛuz aṭas, yugi fell-as ad yerked. D ameɣnas n yal tallit, tin mgal adabu afransis, tin mgal ula d at tmurt i yettwali skeɛriren ɣef wegdud. Yezga di tira, am akken yezga tama ilemẓiyen di yal tamesbanit, ladɣa tin n tmuzɣa, lakked tutlayt n ugdud azdayri. Deg waggur n mayu 1981, di tesdawit talemmast neɣ la fac centrale, zdat n luluf inelmaden d iselmaden, asfi d-ffɣen yemdanen mgal l'arabo-baathisme, yenna Kateb Yasin. Ass fi Tafriqt terna-tt Ṛṛum, semman-as l'Afrique romaine. Ṛṛum iṛuḥ, Tafriqt teggra-d. Asfi Lezzayer terna-tt Fransa, tsemma-yas l'Algérie française. Fransa truḥ, Lezzayer teqqim-d. Ikemmel yenna, tura, wiyi i yebɣan akka a ɣ-rren wis d acu, nezmer ad neg yid-sen ayen nga akked wiyaḍ. Kateb Yasin yemmut, maca deg wulawen, deg iɣerbazen, yedder ass-a d uzekka. Am ayen yenna i Faḍmat Menṣur Ɛemruc, nezmer ad s-nerr tiririt, ad s-nini ula d nekkni, ad d-nini s ccan ɛlayen. Mazal-ik gar-aneɣ a mmi-s n Lezzayer, a mmi-s n tmurt-nneɣ, tanemmirt i ubrid i ɣ-tneǧreḍ. Tembawel tugi ad terked, tessengaf deg wulawen. Tasa tezga tettwaqqed, tettɛeggib deg yemdanen. Tamsalt-a ur tettwarkaḍ, tettleqqiḥ deg imawen. Wi s-yeslan yuyes ad tt-yaweḍ, ur ɛad tres deg iḍrisen. Teshel tyerza deg umiyal, telha tuččit iheggan. Teshel tirrugza s wawal, yelha usurif i lawan. Fessus ugelzim acḥal, mu t-neṭṭif ger ifassen. Ma d wid yeddren di tuffra, f umezruy a ɣ-d-qqaren. Yal mi ara refdeɣ aqerruy, tettbinem-iyi-d am yitran. Imi ara refdeɣ asefru, tzeggirem-iyi-d ar yinan. Amek zemreɣ ad ttuɣ wid i ɣ-ineǧren iberdan? Ur aɣ-id-iggri usgunfu, ma tarwa ur d at-walan. Awal amenziɣ tenniḍ, selleɣ-as mazal yessawal. Deg useggas 81, deg tesdawit talemmast, itri-k iɛedda akkin, yal tama yerza-d fell-as, ibedd-d yid-neɣ Mass Yasin, amezgun iga-t d lsas. tameddurt-is neɣ sa biographie. Kateb Yasin d amaru yessedhacen, d argaz n yal amennuɣ, d amḥaddi meqqren n tugna neɣ la personnalité tazzayrit. Ameskar neɣ l'auteur n Neǧma d win i d-ibeggnen iman-is ar tezwert n wesnulfu, lakk d keskusa, les débats, yettɛeddayen gar tudert tagakt, intellectuelle, n at tmurt-nneɣ. Yekker-d deg yiwet n teqbilt n wid yeɣran, At Qebluṭ, i d-yezgan gar Galma d Ssuq Hras. Kateb Yasin ilul ass n 6 ɣuct deg useggas n 1929. Baba-s yella d lewkil n ddewla neɣ amḥaddi inselmen. Deg useggas n 1938, taggara n uɣerbaz n ddin neɣ n Leqran, gren-t ar uɣerbaz afransis deg Sṭif. Ass n 20 mayu useggas 1945, yettekka lakked yimeddukkal-is inelmaden n lycée deg tmesbanit mgal adabu afransis, d ayen ara t-yawin ad yekcem ɣer lḥebs, d win dɣa ara s-ineǧren abrid deg temsalt n tira. Suffɣen-t-id seg uɣerbaz alemmas, u dɣa din i yebda tikli umenṭri ara t-yawin ar yal amkan deg umḍal, u d akken ara yebdu asnulfu neɣ la création. Deg useggas n 1946 i d-issazreg neɣ i d-issufeɣ ammud-is amezwaru n yisefra, yewwin isem n Soliloque, win yettmeslayen d yiman-is. Ass n 24 mayu aseggas n 1947, iga yiwen usarag di tzeqqa n tidukkla imassanen di Paris ɣef Ɛebdelqader lakked tmunent n Lezzayer. Aseggas n 1948, d tazwara-s di tɣamsa. Yella d aruporter neɣ d amceggeɛ deg uɣmis Alger Républicain. Deg useggas n 1949 ar 53, tuget n yiḍrisen i d-yessufeɣ deg tuget n tesɣunin, ama di tid n Forge, Terrasse, Simone lakked Soleil. 1951 d aseggas n yinig iḍulen. Gar useggas n 53 ar 1955, d tira lakked usufeɣ n Le Cadavre encerclé, amirḍus yettwafergen. 1956 d asufeɣ amezwaru n udlis agrawli Neǧma. Neǧma d tameṭṭut taweḥcit, d udem n tin ur yeḥbis amennuɣ Yasin. Neǧma daɣ d Lezzayer, d taferfant neɣ d la patrie inecqellaben deg umezruy. Bɣiɣ ad d-fkeɣ udem n Lezzayer, u teffeɣ-d s wudem n tmeṭṭut, i yenna Kateb Yasin ɣef Neǧma. Aseggas n 1959 d asizreg n Le Cercle des représailles, neɣ tawinest n lḥers. Ass n 23 yulyu 1963, Yasin yewwi arraz di Florence, umi isemma Jean Ɛemruc, i s-d-ifka weswir aglakal n yidles, le Congrès méditerranéen de la culture. 1966 d asufeɣ n Polygone étoilé. 1970, L'homme aux sandales de caoutchouc, argaz bu terkasin n lkawiču, i wegdud n Vietnam. 1974 ar 1975, tikli d-yewwi deg temdinin n Lezzayer d uḥuddu n taɛrabt taɣerfant lakked tutlayin n tyemmatin. Deg useggas n 1986, iḥella-d arraz aɣelnaw ameqqran n wid yettarun, le Grand Prix national des lettres. Seg useggas n 1971, Yasin yedder di Lezzayer, yesselḥay yiwet n tekrut neɣ une troupe umi semman la Cité Action Culturelle des Travailleurs, igi adelsan n imahalen. Yettbin-d d win yeǧǧan tutlayt tafransist i wakken ad d-yelhu d tutlayin n wegdud azzayri, taɛrabt n Lezzayer lakked tmaziɣt. Ticeqqufin umezgun i d-uraren d tid: Mohamed, prends ta valise, neɣ ddem abaliz-ik a Muḥ, deg useggas n 1971. Ṣawt nnisa, taɣect neɣ imesli n tlawin, deg useggas n 1972. La guerre de 2000 ans, neɣ tagrawla n 2000 iseggasen, deg 1974. Palestine trahie, neɣ Palestine yettwaxenben, deg useggas n 1975. Syin, Le Roi de l'Ouest, neɣ Agellid Utaram, deg useggas n 1977. Ass n 28 deg waggur n Ṭuber 1989, deg sbiṭer n Michelant di Grenoble, Lezzayer tesruḥ yiwen deg yergazen imeqqranen n tsekla lakk d tmedyazt d umezgun. Yasin yemmut, i d-yeggran ala ayen i iga. Itri-ines mazal-it yettebririq deg igenwan. Sliɣ-as ass-a. Nezmer ad nili am kenwi am nekkni. Nezmer ad naru gar-aneɣ ur telli tugdi. Yusa-d isali, truḥem-aɣ kenwi, tuget i iɛeddan, di tudert yiwen ur yesli. Sliɣ-asen ass-a. Zhiɣ s yilem, kenwi tɛeddam-aɣ dayen. Tikkelt tamenzuyt anida-t a gma wassen? Aṭas i ɣ-turam a wi ken-ifehmen. Tudert tettazzal, ttɣiḍin yemdanen yegnen. Taggara i nesla. D acu-tt tmurt deg nella? Wellah ma neḥṣa. Tturaren fell-aɣ, neggra-d gar-asen d menwala. Tikwal deg useggas, ttmektayen-d amzun nella. Ay imesdurar, init s taɛrabt, tamaziɣt ala. Walaɣ ur sliɣ. Kra d-yettlalen, yekreh ad yettudeqqem. Aseklu ur nelhi, yezmer ad yettuleqqem. I yeḍran di tmurt, wiyi ugin ad beddlen, amesɣar uzlig, weɛren i useqwem. Ulac wi ɣ-yeslan. Sliɣ i wulli, i yiɣyal, i kra yetteddun yettmettat. L'Indien américain, le Noir africain, ula d yir leǧnas. Sliɣ i wid ineqqen, lewjeh fiḥel tafat yesseglilizen. Sliɣ i yimeṭṭi n tyemmat d waman yettcercuren. Sliɣ i ugeffur, rrɛud, ssiɛqa, ziɣ ttmeslayen. Sliɣ i umennuɣ d yifrax gar tzemrin ttferfiren. Sliɣ i yal kra, ur yella win i ten-issusmen. Sliɣ i nekni, ayɣer neggugem, nesbur talaba medden. Aḥiwec sya u sya. D yiwen uḥric n tceqquft umezgun, Ddem abaliz-ik a Muḥ, i yura Kateb Yasin. D ayen i d-nekkes deg Initiation à l'écriture en langue berbère, neɣ Tactelt ar tira n tmaziɣt, i yexdem waggay n teẓrawt n tmaziɣt di tesdawit n Paris, Groupe d'études berbères de l'Université de Paris. D ayen i d-ssazergent tezrigin Imedyazen n Paris deg useggas n 1979. Aḍris-a neɣ tamezgunt-ayi tella d takemmalit deg tesɣunt n teẓrawt n tmaziɣt, Bulletin d'études berbères, uṭṭun 5, 8, lakked 9 d 10. Yendeh lbabur yuɣwas, rebɛa medden, sin yergazen d snat n tlawin ttwarzen s ssnasel ar imeqdafen, uɣalen d aklan. Bu waklan sennig uqerruy-nsen, ijebbed deg-sen s ccelṭa. Apapas d lmefti la qqaren lfatiḥa. Aḍar. A lefḥel ay akli, muqel wali, wali muqel, rnu muqel, wali muqel, ay neẓra mazal ad nẓer. Bu waklan. Ayya, jebdet! Yessetbeɛ-asen tiyita. Apapas. Au nom du Seigneur Jésus-Christ. Lmefti. بسم الله الرحمن الرحيم. Bu waklan. Ɣiwlet, ɣiwlet! Apapas. Amen. Lmefti. Amin. Aḍar. D wagi i d listiɛmar, di tazwara ad d-iceggeɛ lɛesker, ad d-irnu ccix d upapas ad k-isɣer, af lǧennet ad k-d-ihḍer. Netta ar lǧahennama ad k-inher, bab-nsen d adinar, d wagi i d listiɛmar. Ancad. Ɛeddan leqrun d leqrun, ma d Lafrik seddaw uzaglu. Si Lmerruk almi d Beɣdad, nelḥa s tebrat d asafu, ɣef wudem n nnbi d lǧihad, rran-aɣ d lmal nettnuzu. Aḍar. A Lafrik, a Lafrik, ay amdan mebla aqerru, ṭṭes kan, sɛu neyya, aṛumi la m-isbuḥru. A Lafrik, a Lafrik, ay amdan mebla aqerru, ccix d upapas, sya u sya, di sin i ttheggin usu, asmi tɣerqeḍ di tirga, ɛebbden-kem s usaku. A Lafrik, a Lafrik, ay amdan mebla aqerru. Bu waklan, tuɣmas-is ceɛlent d ddheb, iḍudan-is ččuren d tixutam. Apapas d lmefti ɣlin di ttmer d lbanan. Aḍar. Di Lafrik lxir yugar, arraw-is yenɣa-ten laẓ. Lxedma-nsen d tisigar, werǧin i terfid argaz. Ay atmaten, anwi d abrid ara ɣ-yawin ar lɛaz? Taceqquft-a d tin d-terra ar teqbaylit yiwet n terbaɛt umezgun gan inelmaden n Ben Ɛeknun, i d-uraren deg waṭas imeḍqan ula di tmurt n Tunes, anda tewwi arraz meqqren. Imsefliden, nessaram teddam-d yid-neɣ ar tura. Iḍ ameggaz, tirga yessakayen, ar tufat. Tizlatin d-teslam d tid n Ṣellaḥ Brahim s tezlit Si Muḥ, Nabet, l'Afrique. Aẓawan neɣ la musique sɣur Igerbucen, Imaziɣen Imula, lakked Ɛeṣṣam Mulud. Yuɣ waẓar, tessaɣ tara, llan nutni, seg-sen i d-nekka, yeǧǧuǧeg uzekka. Teslam-d i wayen nnan d wayen uran. Tasgilt sɣur Tiziri d Leḥlu.